Pan fydd prifwyl y bala drosodd, beth tybed fydd yn glynu yn y co? Yna'n aml iawn y byddwn ni'n cofio'r eisteddfodau yma oherwydd y cystadlu a fu ynddyn nhw, ac felly mi ddyliwn ni y bydd hi eleni eto. Fe gofir hon gweithio'r taranau a'r mellt a'r mwd a ddaeth ddoe fel eisteddfod yr haul. Mae'r maes yn eang ac yn gyfleus, ac fe gofir y bala hefyd fel y brifwyl fwyaf Cymraeg a gafwyd ers blynyddoedd lawer. Yn naturiol mewn cartref mor Gymreig ar bala. O ie, y babell len hefyd, eisteddfod y babell len ddu. Un arbrawf nad oedd hi ddim yn llwyddiannus oedd cadw golau dydd allan o'r babell hon, a ffeintio'r parwydydd yn ddu. Dim golau yma, ond goleuni'r llwyfan. Cryfder y bala ydy fod hi'n gymdeithas fach glos Gymraeg. Mi ofna fi na dyna be ydy i gwendid hi hefyd, achos yn y bala byddais y pechodau i gyd i'r golwg. Tanwyd sylw at hyn yn gyffredinol gan yr archdderwydd oddi ar y maen llog ddydd Llun. Dim ond 5 tŷ tafarn sydd yma ar yfed yn dechrau'n gynnar. Ychydig o wir ofid y gafwyd yma, ond y stryd fawr yma ydy ffenestr siop y bala. Felly, ar gweithio hyn i gyd, prifwyl yr haul fydd prifwyl y bala am byth.